Kwezi watukufu, ilo kamba nde mtsopara mdjomwangalie yi video yinu. Yawe ika muhimu rifanye mwono yo, awe cotisation ya yi wanashama wa RDRC le kamba nde mwakaifanya. Apvo hunu Ndzuwani, hususwan harumwa kapvo waswili 500 euros yakamwaswili ya murdi. Apvo nde yakodja mkiri dju ya ntsimbo. Apvo nkamwono ini. Apvo ka besoin ya sima. Apvo ka farudhi mba hunu, atsahe sima ipvele. Apvo msiwona. Eni lo pvapvo. Apvo ka farudhi. Ritiye muone. Mdjuwe wanashama wa RDRC ilo kamba ini nde 500 euros yao nde yakapara, mana wandru kapara sa wapveleha zao. Apvo zinde zakawaswili, pvapvo udhwamana wa RDRC lo hunu. Akambilwa amba zinde za ntsimbo, apvo hunu ntsimbo kana besoin ya sima. Apvo ndeni mwaona atsahe sima aipveleha. Apvo ndo wanyu hudjuwa muone. Apvo mwanye senezi hazi pvo msona yi makuba yani yandisa ufanyiwa pvanu. Yanu nde yadjofanyiwa hazi ya ili baraza zadje lituwa pvapvo. Apvo kayakoma be fanyiwa moja, pvapvo kutsafanyiwa à partir ya samedi meso kamunde dimanche. Wandru wafanye mana tale tu wandru watsofanya wandru wandise ufunga. Apvo karipvendze muone mwizidjuwe, muone yi zi 500 euros zinu mbapvo zapvelewa, murdi atsaha sima, idja hunu ha ntsimbo. Wassalamu alaikum. Kwezi watukufu, ilo kamba nde mtsopara mdjomwangalie yi video yinu. Yawe ika muhimu rifanye mwono yo, awe cotisation ya yi wanashama wa RDRC le kamba nde mwakaifanya. Apvo hunu Ndzuwani, hususwan harumwa kapvo waswili 500 euros yakamwaswili ya murdi. Apvo nde yakodja mkiri dju ya ntsimbo. Apvo nkamwono ini. Apvo ka besoin ya sima. Apvo ka farudhi mba hunu, atsahe sima ipvele. Apvo msiwona. Eni lo pvapvo. Apvo ka farudhi. Ritiye muone. Mdjuwe wanashama wa RDRC ilo kamba ini nde 500 euros yao nde yakapara, mana wandru kapara sa wapveleha zao. Apvo zinde zakawaswili, pvapvo udhwamana wa RDRC lo hunu. Akambilwa amba zinde za ntsimbo, apvo hunu ntsimbo kana besoin ya sima. Apvo ndeni mwaona atsahe sima aipveleha. Apvo ndo wanyu hudjuwa muone. Apvo mwanye senezi hazi pvo msona yi makuba yani yandisa ufanyiwa pvanu. Yanu nde yadjofanyiwa hazi ya ili baraza zadje lituwa pvapvo. Apvo kayakoma be fanyiwa moja, pvapvo kutsafanyiwa à partir ya samedi meso kamunde dimanche. Wandru wafanye mana tale tu wandru watsofanya wandru wandise ufunga. Apvo karipvendze muone mwizidjuwe, muone yi zi 500 euros zinu mbapvo zapvelewa, murdi atsaha sima, idja hunu ha ntsimbo. Wassalamu alaikum.